Türkiye gibi Irak'ta son derece aktif ekonomik ilişkilere sahip bir ülke vatandaşları açısından riskli bir ortam doğurmuştu. Dün akşam itibariyle özellikle MİT Müsteşarlığımızın yürüttüğü çalışmalar çerçevesinde olumlu bazı gelişmelerin ilk haberlerini almıştık. Vatandaşlarımız güvenli bir alana gelmedikçe ve bizzat ben onların seslerini duymadıkça açıklama yapmıyoruz. Dolayısıyla 23 gündür gece ve gündüz takiplerimiz sonucunda, yaptığımız çalışmalar sonucunda bugün memnuniyetle ifade ediyorum ki 32 şoförümüz bundan 15-20 dakika önce Başkonsolosumuz tarafından teslim alındı ve Başkonsolosumuz şu anda bu şoförlerimizle, vatandaşlarımızla birlikte Erbil'e doğru hareket halinde. Ben bizzat bu şoförlerimizi temsilen Müslüm Görmez Bey'le telefonda da görüştüm. Sağlıkları iyi. Bir vatandaşımız için sadece bir belki özel bir muayene ihtiyacı söz konusu olabilir ama sağlığıyla ilgili bir sıkıntı yok. Onunla ilgili de gerekli tedbirler alındı. Şu anda bir Türk Hava Yolları uçağımız İstanbul'dan havalandı. Atatürk Havalimanı'ndan. İnşallah saat 5 civarında Erbil'e inecek. O vakte kadar da vatandaşlarımız Başkonsolosumuz tarafından misafir edilecekler ve ihtiyaçları karşılanacak. Akşam itibariyle Ankara'ya intikal edecekler. Daha sonra her bir vatandaşımız bulunduğu illere uçaklarla, normal yollarla gönderilecekler. İnşallah geride kalan 49 vatandaşımızı da en kısa zamanda ülkemize getirmek için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah bu da gerçekleşir.